fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer wahil-nneɣ, ahil n Radyu n Tizi Uzzu, i wass-agi n lǧemɛa, 5 yyam si maggu 2017, akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya yid-neɣ, nbeddel-ak ciṭuḥ lweqt i wass-agi. Ccix Ɛebderreḥman, mselxir. Lɛafiya, xir fell-awen. Tadwilt n tcerɛit d ddin yid-wen akka alamma d 3 i wass-agi n lǧemɛa, beddema ad nili yid-wen si 2 akka alamma d 3 ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i lmendad i kra iseqsiyen sɣur-wen. Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, mselxir, merḥba yes-k. Ass-agi twalaḍ tifranin n tmurt, d ssebbat i ɣ-iǧǧan i wakken ad d-nẓiẓ tadwilt ɣef 2-agi uzal. Merḥba yes-k ɣer wahil n Radyu n Tizi Uzzu. Ad kem-iɛuzz Rebbi, Racida. Ssalamu ɛlikum, ncallah, wigad i d-yesmeḥsisen. Maɛlic, ay axir ad nexdem akka cwiya, deg yis lbaraka. Ncallah, ass-agi c'est exceptionnel. Lameɛna daymen ad teqqim deg umkan-is, yeɛni, ncallah. Ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, isawalen-nwen i wakken ad tseqsim Ccix Ɛebderreḥman Burbiya srid i tmeddit-agi n lǧemɛa. Dima akken i nuɣ tannumi yid-wen, d tadwilt n tcerɛit d ddin ɣef lemwaji n Radyu n Tizi Uzzu. I lmendad ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen Ccix Ɛebderreḥman Burbiya srid ɣef lemwaji n Radyu n Tizi Uzzu. Asiwel amenzu. Ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Nesɛa asiwel amenzu. Asiwel amenzu, Farid, ɛelxir. Axir ɛafiya. Mselxir. Axir, xir ɛafiya. Farid, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi ad texsiḍ ṛṛadyu-nni, ma ulac uɣilif, i wakken ur d-ittuɣal ara ṣṣut-iw. Maɛlic, akka, tanemmirt. Farid, aseqsi-inek i Ccix Ɛebderreḥman. Ccix, ayen yeɛnan nnadr, nnadr i texdem yemma, fell-as yeɛfu Rebbi, di ssanat 86, i texdem nnadr i Ccix Ben Ɛebderreḥman. Tenna-yas: "A Ccix Ben Ɛebderreḥman, ma yiwd-nni lbak, ad k-d-awiɣ ikerri." Ikerri, ur cfiɣ ara mliḥ, est-ce que tenna-d: "A Rebbi, ma yiwd lbak, ad awiɣ ikerri i Ccix Ben Ɛebderreḥman", neɣ: "A Ccix Ben Ɛebderreḥman, ma la yiwd-nni lbak, ad k-awiɣ ikerri." Donc, nnadr-agi si 86 ar tura, mazal yeqqim deg uqerru-iw, est-ce que ad xedmeɣ nekkini, yemma fell-as yeɛfu Rebbi temmut, est-ce que ad xedmeɣ nnadr-nni i texdem akkenni, neɣ ur yeǧǧuz ara ad xedmeɣ? Wagi aseqsi amenzu. Yerbeḥ. Aseqsi wis sin. Ma ulac uɣilif, ad kemmleɣ aseqsi nniḍen. Yerbeḥ, naɛam. Ayen yeɛnan les crédits bancaires. Xedmeɣ crédit bancaire i lebni n wexxam, ama i tkeṛṛust, ama i lebni n wexxam. Est-ce que yeǧǧuz-iyi, parce que sɛiɣ ara axxam, donc xedmeɣ ayen akkagi, est-ce que yeǧǧuz neɣ xaṭi? Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Farid, qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu i tmeddit-agi n lǧemɛa. Asiwel nniḍen, Farid nniḍen. Mselxir a Farid. Farid, lxir, mselxir. Alo. Alo. Anɛam, ad k-nsel, anɛam. Farid. Nesɛa akkagi yid-wen asiwel nniḍen ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, i tmeddit-agi n lǧemɛa, akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya ad d-iṭṭef kra isawalen-nwen i wakken ad d-yerr fell-asen i tmeddit-agi srid ɣef lemwaji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Farid, anɛam. Alo, mselxir fell-awen a Racida. Mselxir. Farid nniḍen. Mselxir a Ccix. Merḥba. Mselxir, xir ɛafiya, mselxir. Mselxir fell-awen. Anɛam, a Farid. Labas? Ad k-iɛuzz Rebbi, labas, lḥemdullah. A Farid, iseqsiyen-ik? Di leɛnaya-m, sɛiɣ tiseqsiyin, ma ulac uɣilif, aseqsi amezwaru. Yerbeḥ. Yiwet tettili-yi, safi, ad terfed s tadist, safi, troisième mois-agi. Allah ibarek. Ad d-terr testeqsay, est-ce que maɛlic ad tečč Remḍan-agi, ɣer Remḍan deg tewwura, ncallah, nuẓem ṣṣeḥḥa u lehna. Ncallah. Ncallah. Axaṭer ad testeqsay, teqqar, a ccix, est-ce que yeǧǧuz ad ččeɣ neɣ ad rreɣ? Anɛam, aseqsi wis sin. Axaṭer troisième mois-agi, nettat, nefhem-d aseqsi. Lbibi tabuṭ-is. Yerbeḥ. Anɛam. Aseqsi wis sin, ma ulac uɣilif a Farid. Bɣiɣ ad kem-seqsiɣ ccix ɣef wayen yeɛnan timeqbrin. Wigad i d-ileḥḥun di tmeqbrin, wala ttaklen iẓekwan sufella, nekk des fois ruḥeɣ di lǧanaza neɣ di taddart neɣ deg wudraren, qqareɣ-asen di leɛnaya-twen, a lɣaci, ur ttaklet ara iẓekwan. Di leɛnaya-twen, lmeyyet yeḥwaǧ leqder, ma lḥay-nni yemmut. Tikli ɣef iẓekwan, tikli tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Tikli leḥḥun, tikli. Ttakwlen f iẓekwan, ttakwlen. Yerbeḥ. Aseqsi wis tlata. Ma ulac uɣilif a Racida. Yerbeḥ. Troisième question, ma ulac uɣilif. Anɛam. Atan yeɛnan tameṭṭut, est-ce que yeǧuz ad tini salam ɛlikum neɣ ur yeǧuz ara? Ah, yerbeḥ, tanemmirt. Ad tini salam ɛlikum i jmaɛa neɣ ur yeǧuz ara? Akka, yerbeḥ. Nefhem-d aseqsi. Qqaren salam ɛlikum, est-ce que tameṭṭut teǧuz neɣ ur teǧuz ara? Nɛam, yerbeḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ken-iɛawen Rebbi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef nnuba-agi. Tanemmirt, ulac uɣilif. Dima yid-wen ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Ɛelǧiya yid-neɣ, mselxir. Mselxir fell-awen. Nɛam, mselxir. Mselxir imsefliden. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ un petit peu Ccix Bourbiya, puisque sagi d lvuṭ ɣef les lois-agi. Est-ce que bɣiɣ ad fehmeɣ, est-ce que la loi législative ffɣent-d si tcerɛit, et pourquoi ils sont pas appliqués sur le terrain ? Parce que ayen i d-yenna Lqur'an, yefka-d quand même les punitions, am qatl nnefs, am les droits de l'enfant, les droits, yeɛni, ddin akk ihḍer-d ɣef annect-agi. Donc, nekk amek i fehmeɣ, la législation teffeɣ-d si tcerɛit, afiɣer tacerɛit, il est absente sur le terrain, c'est-à-dire, ils appliquent pas ayen i d-yenna di Lqur'an ɣef lɛiqab. Tanemmirt. Yerbeḥ, tanemmirt ɣef useqsi-agi-inem, Ɛelǧiya, i tmeddit-agi. Nesɛa siwel nniḍen, Farid. Sslam ɛlikum. Wa ɛlikum sslam. Ala ccix. Nɛam. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, bɣiɣ yiwen usteqsi. Alo? Anɛam, ad k-nsel a Farid. Yad ǧǧin imawlan-is, mbeɛd asmi ten-id-yawi wayla-nsen. Bɣiɣ ad ẓreɣ acu d-tenna tcerɛit dagi, yeɛni acu d-tenna. Amek aseqsi-inek, ma ulac uɣilif, ɛawed-as-d a Farid. Ẓriɣ amdan kini iḍegger imawlan-is, yeǧǧa imawlan-is, asmi mmuten, ǧǧan-d idrimen di lbanka, yebda wwin ayla-nsen. Bɣiɣ ad ẓreɣ, yeɛni, tamsalt-agi. Yerbeḥ. Err-iyi-d s ṛṛadyu. Ncallah. Tesleḍ yid-neɣ di tedwilt-nneɣ n tcerɛit di ddin i tmeddit-agi. Crif yid-neɣ, mselxir. Crif. Alo, mselxir. Mselxir, mreḥba, aql-ak-id yid-neɣ srid ɣef lmuji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Un petit renseignement, Anɛam. Alo. Anɛam. Crif, sexsi kan ṛṛadyu-nni, ma ulac uɣilif, ma ulac uɣilif ad tessexsiḍ ṛṛadyu-nni, wakken ad k-d-nsel akken ilaq. Alo. Anɛam, ih. Crif, seqsi-d aseqsi-inek. Nekk aseqsi kan, yiwen useqsi kan i bɣiɣ ad seqsiɣ. Yerbeḥ, anɛam. Yiwen, par exemple, mi ara imarki lḥayawan f tkeṛṛust. Yexdem, iwala deg ubrid neɣ yenɣa-t. Est-ce que mwala-s deg lḥaǧa neɣ? Yerbeḥ. Nefhem-d aseqsi-inek, Crif. Qqim-d yid-neɣ i wakken ad d-tesleḍ i tririt i tmeddit-agi s ttawil n ṛṛadyu. Nernu asiwel nniḍen. Yerbeḥ, asiwel nniḍen i tmeddit-agi. Mselxir. Rabaḥ, mselxir. Alo. Mselxir. Mselxir a gma. Mselxir fell-awen, a Sliman. Anɛam, anɛam, muqel kan, moi, aql-iyi dans une situation un peu délicate. J'ai ma fille, il faut aller dans la promesse. Maɛlic, maɛlic. Hein ? Bon, j'ai ma fille qui est, bon, en quelque sorte, privée de ses droits. Acḥal akkagi, ça fait bientôt déjà presque une année et demie. Son mari yettaǧǧa ara ad truḥ ɣer uxxam-nneɣ. Akka. Bon, nekkini avec ma patience, ur bɣiɣ ara, am akken qqaren, brisker les choses. J'attends toujours qu'il va prendre, am akken qqaren, conscience de cette situation. Akkagi. Ur s-yettaǧǧa ara maḍi, maḍi, neɣ? Yiwen am wagi, il fréquente souvent isem-is lǧameɛ, yettruḥu yesɣad akk leǧwameɛ, et cetera. Isem-is qqaren akken ttefsiren n ddin, leǧwameɛ, et cetera. Mais je ne comprends pas comment que ce bonhomme, il n'arrive pas à être vraiment, am akken qqaren, convaincu par le raisonnement n wayen d-yesɣad di lǧameɛ. Quand même, c'est une femme qui devait quand même être, am akken qqaren, akked imawlan-is de temps en temps. Moi, je n'exige pas qu'elle soit là tous les temps. Au moins, deg lɛid, lḥaǧa, ma tehlek, ma, alors, wagi, il a vraiment condamné, condamné. Voilà, amek i yezmer ad traiter la chose, i deg wawal-agi. Yerbeḥ, yerbeḥ a Rabeḥ. Voilà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, et merci quand même de votre patience. Ulac aɣilif, qqim-d yid-neɣ, ad tesleḍ i tririt lakk Ccix Ɛebderreḥman Burebya. Ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi imenza i d-iwwḍen ɣer tedwilt-nneɣ, ar deqqal ad d-nuɣal ar ɣer-wen. Farid, aseqsi-ines amenzu ɣef nnadr, yemma-s ad fell-as yeɛfu yerḥem, deg useggas n 86, tebɣa ad tessufeɣ akka ikerri. Acu ad d-tiniḍ a ccix di nnadr, acḥal d abrid i yettili nnadr? نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Tamezwarut, ncallah, d lǧumuɛa. Qqareɣ daymen, ama ṣṣbeḥ, ama d tameddit, d lǧumuɛa. Ncallah, ad d-yawi lxir, ad d-yawi lbaraka i tmurt. S lxuṣuṣ mi ɛeddant, yeɛni, les élections-agi, ncallah, di lehna, di lxir. Ncallah, ad d-awin lxir i tmurt. Ncallah, widak ad d-yasen ad xedmen tani tamurt, ad xedmen lxir i yimdanen, u kul yiwen s nniya-ines, kul yiwen s lixlaṣ-ines, ncallah. Nekkni ad d-nini ad n-iweffeq Rebbi, ncallah, ar lxir. Tamsalt tamezwarut n nnadr. Nnadr tamezwarut d win i t-ixedmen, i t-ifkan ad t-ixedmen. Axaṭer tella nniya. ويوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. Rebbi yenna-d, d win i t-id-ixedmen. Axaṭer netta i yeẓran nniya. Acu tura, akerri-agi ilaq ad yili tamezwarut ad tefkeḍ lweɛda i Rebbi sebḥanu. Akka akka. Tagi d tamezwarut bla ma walaɣ anwa amekkan. Netta yefka-d amekkan. La, maɛlic, tura imukan-agi nenna-d daymen, ma yella nniya tella i yimeɣban i d-ittruḥun ar umekkan-nni i wakken ad ččen deg umekkan-nni, maɛlic, xaṭer nniya n lɛebd, anda llan medden ad iruḥ ad iṣeddeq, anda yufa medden. Ama di lǧameɛ, ama di zzawiya, ama di tmeɛmurt, ama di, yeɛni, amekkan anda iwala belli llan, yeɛni, imeɣban ad ččen, maɛlic ad yawi ṣṣadaqa-agi. Tura, yemma-s n Farid temmut, ad tt-yerḥem Rebbi, ad tt-yeɛfu Rebbi, ncallah. Netta yezmer ad iwali timeɛmurt akkagi anda yella, tella awal n Rebbi, llan ṭṭelba, llan ṭṭelba, ad yawi axerfi, yefk dinna i wakken ad yaweḍ, ncallah. Yezmer, maɛlic, ad yertaḥ, ad t-yefk i tmeɛmurt anda llan ṭṭelba. U nniya-ines i ṭṭelba-agi, i wakken ad afen acu ččen, axaṭer aṭas ttasen-d, wala rubbama aṭas ur ččan ara, yeɛni akka, cwiya n uksum neɣ acu, ad t-yefk ar dinna, ad d-yawi nniya, ncallah ad yekkes ayen i yettaf deg wul-is, ncallah. Ncallah, aseqsi-ines wis sin ɣef wigad i d-ireṭṭlen ɣer lbanka, aṭas ireṭṭalen i yellan, waṭas n ṣṣifat ireṭṭalen i yellan ɣer lbanka. Acu ad d-tiniḍ? Tura netta yefka-d areṭṭal-agi ɣef uxxam. Axxam, yeɛni, yenna-d ur sɛiɣ ara, yenna-d bɣiɣ ad aɣeɣ axxam. D ḍarura. Axxam d ḍarura ar imusnawen. Ilaq ad yesɛu amdan axxam anda yejmeɛ tawacult-is, ad d-yerḍel i wakken ad ikemmel axxam, neɣ i wakken ad yaɣ axxam. Yeɛni d ḍarura, maɛlic, ad s-nini maɛlic, ma yella s lxuṣuṣ ɣef uxxam, maɛlic. Iǧuz. Tanemmirt a ccix. Aseqsi n Farid, Farid i d aɣ-d-issawlen deg useqsi-ines amenzu ɣef tmeṭṭut i yellan s tadist 3 wagguren, ma tečč neɣ ala. Ad tt-id-yaf Remḍan-agi, aṭas i yellan akka, aṭas i yellan akka. Aṭas i d-iseqsayen, xaṭer qrib d Remḍan. Ar yakk imusnawen, tameṭṭut ay yilin s lḥamila, s tadist, neɣ tin issuṭuḍen, iǧuz i wakken ad tečč-it. Iǧuz, ur tesɛi ara ddnub. Tagi d tameṭṭut yugaden ɣef llufan-ines. D tameṭṭut ay uẓamen s lxuf. Madam ila lxuf, iǧuz. Kan di ccher amezwaru, balak lxuf drus. Mi yewweḍ 3 yegguren, ad tekcem wis 4, iǧuz i wakken ad tečč-it. Ma yella tuẓam, ṭṭbib ini-as maɛlic, tesɛiḍ lqewwa, yeɛni, tuẓam-it, iǧuz daɣen, nezmer ad s-nini ala. Lameɛna nekkni neẓra di ddin, illa lyusr di ddin. Rebbi yerfed lḥaraǧ. Tameṭṭut s tadist ilaq ad tečč i wakken llufan ad yečč. Tugad ad tlum iman-is ma yella yemmut. Ɣef annect-agi, yeɛni, nekkni nwali lḥaraǧ merfuɛ, u ddin yusr, ما جعل عليكم في الدين من حرج. Rebbi yenna-d belli هذا الدين دين يسر. Yenna-yas nnbi i yiwen n ṣṣaḥabi, yassira, ma tfettuḍ i medden yassira, sin yid-sen, ceggeɛ-iten, yenna-yasen yassira, Ini-asen, ولا تنفرا، بشرا ولا تنفرا، يسرا ولا تعسرا. Ttɛessirem ara ɣef imdanen, becrem medden ar lǧennet, ur serwalem ara medden si ddin. Iǧuz i wakken, yeɛni, ad teččit, ad tɣermit mbeɛd mi yekfa Remḍan. Aseqsi-ines wis sin ɣef tmeqbrin, akken i d-nefhem tikli. Llan wigi deg ileḥḥun akkagi. Tura wagi min ladab. S ladab. Lameɛna aṭas imusnawen ur kcimen ara di lḥaram. Wigi deg ttceddiden qqaren-d ḥram, wagi d ṛṛay. Walakin ṛṛay lmalikiya, ayen i iḥerrem ɣef iẓekwa, ad ten-tsamseḍ. Ad truḥeḍ ad txedmeḍ, amek i qqaren, mentasa. Ad truḥeḍ, wagi ḥram. Wagi bel ijmaɛ ar imusnawen irkulli. Lameɛna ma yella iɛedda yiwen fell-as akkagi yeɛfes cwiya, yeɛni ulac walu fell-as ar imusnawen. Lameɛna min ladab daɣen, de préférence, ad yelḥu anda ula ḥedd iẓekwa. Walakin ma yella iɛedda akka, xaṭer tura llan anda iẓekwa-yagi, a Racida, ulac-iten akk. Ulac, ur d-banen ara, même pas. Llan leǧwameɛ anda xedmen-ten dinna, tafeḍ aṭeḥṭaḥ-nni n lǧameɛ d iẓekwa yakk. Kwa s-tiniḍ yiwen ḥaram, ma lḥaram, ma tkecmeḍ lǧameɛ-agi. La, la, yeɛni, lḥaram i d-nnan imusnawen imeqqranen n ssada lmalikiya, anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak, لا يجلس أحدكم على القبر. Yenna-yak, أن يجلس على الجمرة خير أن يجلس على قبر. Nnan-d lǧulus-agi i wakken ad yexdem aman n tasa. Akka i d-cerḥen. Ma yella yeqqim i wakken nni-ines ad yessames aẓekka-nni. Voilà, wagi, ay axir ad yeqqim ɣef times, wala ad yeqqim ɣef uẓekka wakken ad t-yessames. Wagi lḥaram n ṣṣeḥ. Lameɛna ma yella iɛedda-d akka, u iɛedda ɣef yiwen, yenna-yal-it akka, neɣ uɣalen di lqaɛa ur d-banen ara irkulli, atan iǧuz taẓallit. Iwa taẓallit, amek ad nexdem a Racida, akken akin yiwen. Xaṭer wigad i d-qqaren ur ǧuzen ara, d lmutacaddidin-nni daɣen. Ama Ibn Taymiya, lmutacaddid mliḥ, yenna-k ma yella aẓekka daxel n lǧameɛ, iǧuz ad tsewwiḍ ɣef lqaɛa. Ad tẓalleḍ di lǧameɛ-nni, atan ad tɛefseḍ neɣ ala? Tɛefseḍ. Lameɛna l'insan il est propre. Zeddig. Donc, llan kra n ṣṣuḥafa ttẓallan sufella n lqubur. Tabiɛin, sufella. Xaṭer yumis ara amdan. Amdan yumis ara. Atan yezdig. L'insan, Rebbi ikrem-it. Lameɛna ma yella tura iɛedda akka ileḥḥu, yella abrid, maɛlic. D ladab. Wagi min ladab. Tanemmirt a Ccix. Aseqsi-ines ɣef tmeṭṭut, ma d-tini tsellem, sslam ɛlikum i lǧameɛ neɣ ala? Nwala ara aya, neɣ ḥadit i d-yennan ǧuz ara. Ulac. Ça veut dire, tsellem argaz ad isellem, tameṭṭut ad tsellem, ulac walu fell-as wagi. Balak di les traditions-nneɣ, akka tameṭṭut txeddem kan, ma d-tɛedda akka ɣef tejmaɛit, sslama, balak ṣṣut-ines, ulac ṣṣut. Ulac ṣṣut-ines. Lameɛna ur nwala ara, yeɛni, ayen i d-yennan i ddin ur ilaq ara. Xaṭer, ata d tilawin n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ttasen-d ṣṣaḥaba seqsayen-tent. Sslam ɛalayk, ad tsellem fell-as, ad sen-d-terr ssalam. Ad sen-tini am Sayyida Ɛica, acu i d-yenna Ṛṛasul, acu i la ixeddem, ulac walu fell-as. Anu tiṣaḥabiyin, ttasent-d Ṛṛasul, yeɛni, seqsayent mubacaratan, atan kada, kada. Wa sellem, aseqsi, akken ileḥḥun, d awal. Wigad i d-iqqaren ur ǧuz ara ccɣel-agi kulli, ulac di ddin annect-agi, c'est des traditions kan. Iǧuz tameṭṭut ad d-tas, ad tseqsi argaz, argaz ad iseqsi. Donc, iǧuz ad isellem, tǧuz ad tsellem, ulac walu fell-as. Tesɛa lḥasana am urgaz am nettat. Ǧǧiya i d-iseqsan beddemma ɣef tefranin di tmurt-nneɣ. Tenna-k, mi d-kkant si tcerɛit ma yella teṭbiq neɣ ala. Tamezwarut, aseqsi-ines ass-agi n'est pas tellement clair. Tmerkaḍ, oui, axaṭer tebda-d ɣef tigi, mbeɛd truḥ ar tamsalt n lɛuquba. Lɛuquba, c'est des lois. C'est des lois, ma yili amdan, matalan, yuker, amek ad s-nexdem, amdan, matalan, yenɣa wayeḍ, amek ad s-nexdem, les lois. Tigagi neqqar-asent nekkni les lois, ccariɛa lislamiyya, c'est pas que les lois yellan. Ilaq ad nefhem annect-a. Uqbel les lois, ilaq ad nedɛu medden ar liman. Ilaq ad nedɛu medden ar lɛibadat. Ur nezmir ara ad nruḥ ad nṭebbeq lɛuquba. Amdan mazal ur yufi ara acu yečč. Amdan mazal ur yufi ara i wakken ad iṣṣer iman-is. Ur yezmir ara i wakken ad yezweǧ. Ur yezmir ara. Amek ad nruḥ ad nebdu s lɛuquba? Ur nbeddu ara s lɛuqubat. Wa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqim 13 iseggasen di Mekka, ay yedɛu imdanen ar liman, ay yedɛu imdanen ar laxlaq, Ay d-ɛuman lɛibadat, ɛibadat, taẓallit, s lxuṣuṣ, wacu yebda, laxlaq. Tumma uqbel lɛuqubat, idɛu lɛibadat nniḍen. Alamma imdanen yentacer liman di lmujtamaɛ, di tmetti. Alamma imdanen sɛan liman. Asma ɣelḍen, ẓran ɣelḍen, d netta d as-akini ɛaqeb-iyi. Tura yella win i d as-akini ɛaqeb-iyi, kwan nruḥ, ur newwiḍ ara ar lmustawa. Ṣṣaḥaba wwḍen ar wannect-agi. Tameṭṭut-nni i d-yusan tenna-yas i Rasul sallam, tenna-yas ɣelḍeɣ. Ǧellidni, tenna-yas, efk-iyi-d, wet-iyi ɣef uɛrur-iw. Ma ilaq ad mmteɣ, nɣ-iyi ya Rasul Allah. As-iqqar, teẓriḍ acu d-teqqareḍ? Ur yebɣi ara. Donc, Rasul sallam i d-yusa ara wakken ad nṭebbeq wigi. Llan kra bɣan ad nṭebbeq, yeɛni, wagi bac ad nerr akk medden. Ur sɛan ara ifassen, ur sɛan ara aqerray, ur sɛan ara. D'abord, ur d-yusa ara akka deg ddin. Tis snat, atan Rasul sallam as-iqqar, ini-as, ẓer acu d-teqqareḍ. Ini-as, wala acu d-teqqareḍ. Tebɣiḍ, أتريدين حقيقة أن نطبق عليك العقوبة؟ Donc, Rasul yebɣa ad iṭebbeq fell-as lɛuquba. Kwan yebɣa as-yini, awimt-id, ruḥem, fkem-as ayen ilaqen. As-teqqar xedmeɣ lfaḥica, kada, zuǧa, netta as-iqqar, ay tezwar aqerruy-is, ur yebɣi ara, ur yebɣi ara lɛuquba. Ila ad terwel. U d Rasul sallam i d-iqqaren, idfaɛu, idra'u lɛuqubat bi ccubuhat. Ma tella cubha akka tamecṭuḥt, ini-ak ur ṭebbiq ara lɛuquba. Idra'u, ay idfaɛu lḥudud, lḥudud-agi f acu d-tehder Ɛelǧiya di seqsi-agi. Ini-ak idfaɛu, idra'u lḥudud bi ccubuhat. Ça veut dire, nekkni ma yella tis, yeɛni, tagi, ad teṭṭfeḍ ay ɛuquba, yerra-yas Rebbi, yeɛni, ladilla ttbut imeqqranen. Lfaḥica yerra-yas quatre témoins. Quatre témoins ad walin lfiɛl, ad walin, yeɛni, ḥaǧa ilaq ad ifhem yiwen. D tamsalt tedwilt. Lqayet. Lqayet. F annect-agi, nekkni, ad nṭebbeq ttaɛzir, ttaɛzir i xeddmen tura, yiwen yawa lḥebs, ad tḍebbeḍ kada, i wakken la société ad tali à un certain niveau nniḍen, i wakken ad nali ar le dernier niveau. Wagi lɛuquba, c'est le dernier niveau n ddin. Ɣef annect-agi, irkul lɛuquba tusa-d à la fin. Di Lmadina Lmunewwara, armi nutni as-iqqaren, ya Rasul Allah, neḥwaǧ lɛuquba-agi. Kuni ttwaliɣ ara nekkini tura yiwen yeḥwaǧ lɛuquba-agi. Ẓriɣ ara, mazal ur walaɣ ara yiwen yusa-d yenna-yak, nekkini atan xedmeɣ lmeɛṣiya, xdem-iyi-d lɛuquba-agi ya ccix. Walaɣ ara wagi. Donc mazal ur newwiḍ ara un certain niveau n liman, lɛibadat, win yettuggaden s Rebbi. Donc ad nruḥ kan ar liman, lɛibadat, ad nṛebbi la société, ad nṛebbi la société s laxlaq, s suluk, s lxuf n Rebbi, s tteqwa. Ad naẓer ar Rebbi subḥanu, ad ruḥen aṭas, yeɛni, uguren-agi irkelli. Ncallah. Aseqsi n Farid, i k-yennan, yessen, akka d-iseqsa ɣef wid i yeǧǧan imawlan-nsen, ar deqqal yewwi idrimen-is, mi mmuten. Yeǧǧa-ten. Wagi d lɛebd ɣef imawlan, azal imawlan di ddin. Lɛebd n dir, win ay yettun imawlan-is, mbeɛd ad iruḥ ar idrimen-nsen, d lɛebd n dir wagi, ma ulac lxir deg-s. Win ur yessinen ara lwaldin-ines asmi llan d imudduren, ddren, wagi mačči d lɛebd ilhan. Lɛebd ilhan, amek s-yenna Rasul sallam, yenna-yasen deg yiwet n lxuṭba, yella sufella lmenber, yenna-yas, رغم أنف عبد، رغم أنف مسلم. Anwa-t wagi kagi, yeɛni, bɣa d-yini Rasul sallam, matalan, d lɛebd ur yelhan ara, ur ikeččem ara lǧennet. Yenna-yas, من أدرك الوالدين، والديه، ولم يدخل الجنة. Win i d-ileḥqen lwaldin-ines, ur yekcim ara s ddeɛwat-nsen ar lǧennet, ur s-deɛɛun ara s lxir, ur s-qqaren ara ad k-yerḥem Rebbi, ur s-qqaren ara anda i truḥ, ncallah d tafat, ur s-deɛɛun ara s lbaraka di tudert-is, di dderya-ines, di cci-ines. Amek ad truḥeḍ akka ar cci-ines? Au contraire, lɛebd ma yella yebda ixeddem, ama d argaz ama d tameṭṭut, le premier mois iruḥ ad sen-yefk i les parents, ad s-yini nekkini wagad-agi wakken Rebbi ad ibarek di cci-inu, wwiɣ-awen-tent-id, xas akken i sɛiɣ zewǧa neɣ kada, ad bduɣ s lwaldin, xaṭer lwaldin yurk idrimen-nsen fkan-ten i dderya-nsen, mačči d yiwet la paye, d toutes les payes. Yurk ayen sɛan, ṣṣeḥḥa, lweqt, wagi mačči lɛebd, lwaldin, s ddunit ṣṣeḥ. Fagi d-neqqar daymen, ula ma yella yiwwas ɣelḍen, Rebbi isemmeḥ-asen, f ayɣer xaṭer xedmen, bedden. Tura nhedder ɣef lwaldin, ṭebɛan daymen i ibedden ɣef dderya-nsen, i ixedmen ayen ilaqen, sxeṣren yiwwas neɣ sxeṣren ara, c'est rien du tout, qqimen d lwaldin. Ilaq ara lɛebd ad yili akka, ad yettwali kan umuṛ n ddunit. Wigad-agi d lewsex n ddunit, d ayen Rebbi ad k-iseqsi fell-as يوم القيامة، لا تزول قدما عبد حتى يسأل عن ماله. من أين أتى بها وفيما أنفقها. Ad s-isteqsi Ṛebbi ula anda ten-yerra idrimen-agi n lwaldin. Ɛla laqal, ɛla laqal ad yili yexdem lxir i lwaldin. D ayen nezmer ad d-nini, axaṭer lwaldin daymen nettader-iten-id u daymen wakka neqqim. Donc, aql-aneɣ di tedwilt-agi, jamais ur d-nettader ara lwaldin-agi. Ulac dinna, on peut pas ad nruḥ amek nniḍen. Lwaldin, lwaldin, lwaldin. Si zik wagi, Ṛebbi subḥanahu, lwaldin yefka-yasen azal ar liman s-is. لا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Yerra-ten kif kif akked ṭṭaɛa n Ṛebbi subḥanahu. Mačči nekkini, yeɛni, nekk, mačči akken yiwen, yiwwas inak yiwen hedder-d kan ɣef lwaldin, nekkini hedder lwaldin kter n dderya. Akkagi, ma yella yebɣa yiwen ccix nniḍen ad d-yas ad ihedder ɣef dderya kter n lwaldin, winna ḥaǧa nniḍen. Ma nekkini ufiɣ Lqur'an Lkarim ihedder ɣef lwaldin, c'est très rare ad d-awiɣ nekkini dderya. Xaṭer dderya nekkini sɛiɣ ṛṛeḥma ar ɣur-sen, bla ma yenna-yi-d Ṛebbi subḥanahu. Mais mačči akk dderya ttwalin lwaldin acu sen-xedmen. Tettun aṭas, aṭas, xaṭer ula di lweqt-nni, asmi yesɛa aseggas neɣ sin, asmi yesɛa 5 iseggasen, asmi yesɛa 10 iseggasen, ur yeẓri acu yella baba-s ixeddem neɣ yemma-s, ur yezmir ad iẓer même pas, mazal-nni même pas tewwiḍ ara tanefsit-is. F annect-agi, d lwaldin, ɣef acu d-ihḍer Ṛebbi subḥanahu, c'est tout à fait logique. Ḥaǧa i tzemreḍ ad tettuḍ, ad tɣelṭeḍ, Ṛebbi ismekta-k-id s-is. Ama lḥaǧa, wagi ala win yebɣan ad yeɣleḍ ɣef dderya-ines, yeẓra, tenni Ṛebbi ad ten-ixdem lxir, ad yenfeq fell-asen, ad ten-iweǧǧeh, ad yexdem ayen i yezmer, ayen i yezmer, wagi bla ma yakk yufa-t di Lqur'an Lkarim. Tanemmirt a ccix. Nruḥ ar useqsi n Crif, yenna-yak, lqatl mačči ɛemdan tikwal, ttḥazen akkagi lḥayawan. Ṣṣeḥ, lḥayawan nehder-d fell-as di tedwilt i iɛeddan. Nenna-d yiwen ay yenɣan lḥayawan bla nniya. Bla nniya, ur yesɛi ara ddnub ar Ṛebbi subḥanahu, ma yella iṣeddeq yelha, xaṭer iwala belli yenɣa quand même ḥayawan akka, d ṛṛuḥ, d ayen i d-ixleq Ṛebbi subḥanahu, ur iɛemmed ara, mačči d ṛṛuḥ n lɛebd, xaṭer kan d ṛṛuḥ n lɛebd atan ad yesɛu ddiya, ddiya atan deg imelyaṛen, lameɛna wagi ad iṣeddeq cwiya ɣef ṛṛuḥ-ines, ɣef yiman-is, u ncallah Ṛebbi ulac acu deg-s ɛfa. Lmuhim, ur iɛemmed ara amdan ad ineɣ lḥayawan, yezmer ad t-yekcem Ṛebbi ar times. Ula ma lḥayawan amecṭuḥ. Ma yella ɛemdan. Ma yella ɛemdan, ur yeṭṭuru ara lḥayawan-agi. Ur yeǧuz ara, ḥram. Ḥram, lukan ad tenɣeḍ ayen i d-ixleq Ṛebbi bla ssebba. Ma yekcem-it ccek, akka d-tenniḍ, yekcem-it ad iṣeddeq, ad iṣeddeq, ad yesteɣfer Ṛebbi subḥanahu. Yerbeḥ, tanemmirt. Rabaḥ i ɣ-d-isawlen ɣef yelli-s, ur s-yettaǧǧa ara wergaz-is ad d-truḥ ar imawlan-is. I tura, tamsalt-agi, nɛam, ṣilat ṛṛaḥim tagi. Ḥram, yeɛni, wakken yiwen ad s-yini truḥeḍ ad tẓureḍ yemma-m, baba-m, neɣ ur ttasen ara, neɣ. Aql-aɣ akk nezweǧ, jamais, jamais ki yesɛa problème-agi, Racid. Seg wasmi, wagi ma d-iniɣ, yeɛni, tebɣa ad d-tas yemma-s, ad d-tas, tebɣa ad truḥ ar yemma-s, ad d-tas, anda yella problème? Yella problème. Ama, jamais wagi muckil. Asmi yiwen ad yerr problème, yeɣleḍ. Tagi d lwaldin, bac nehder lwaldin, asin tẓur ya lwaldin-ina. Seg imawlan-is. Seg imawlan-is, yeɣleḍ argaz-agi. Yeɣleḍ, yeqqar en plus iruḥ ar lǧameɛ. Lǧameɛ-agi, c'est pas une référence tura. Iruḥ ar lǧameɛ, ad yawi l'aya i yebɣa, ad yeǧǧ l'aya-nni nniḍen. Yiwet ad tt-yettawi, yiwet ad tt-yettaǧǧa. Ilaq ad yawi kullec. Ddin ilaq, mačči tawa ayen k-iɛeǧben. Kan yeffɣen fell-ak. Ayen yeffɣen fell-ak. Tagi lwaldin. Netta ad tt-yawi lwaldin-ines kan d lebɣi. Ad tt-yawi lwaldin. Ad tt-iwali ad, ma yella tettexagéri, d'accord. Ma yella kul ssmana, sin ikka, ilaq ad tesɛedda ssaɛa, snat n sswayeɛ dinna. Ama yiwen ad yettruḥu lwaldin-ines, amek ayagi temnaḍ yiwen ad iruḥ lwaldin-ines, neɣ atmaten-is, neɣ la, wagi d leɛwacer. Yeffeɣ ṣṣeḥ, ula qqar akka, wala yiwen, ɛla ma aḍun, ilaq ad iḥerṣ anda ula qqar. Ilaq ad iḥerṣ anda ula qqar. Ad truḥ, ad d-tuɣal, ad d-tuɣal. Iḥar amek yexdem Rabeḥ, yefka-d inna-d amek ahder akked uḍeggal-agi, n ṣṣeḥ a Racida. Tura, ukan d lebɣi, d tameṭṭut-is ad s-ihder. Tameṭṭut ad tehder i urgaz. Ukan d-keččmen ara wiyaḍ nniḍen. Ur sexraben ara axxam. Xaṭer si, des fois, yezmer kayni acu k-idexlen. Tfehmeḍ iḍulan amek. Kayni, nekkagi, tagi d tameṭṭut attan ar ɣur-i, nekk i yeẓran ayen yeffɣen fell-i. Ɣef acu, lmefruḍ d tameṭṭut-agi ad s-yinin, ddin ur d-yenni ara akka. Ass-nni, ata ccix, ata nessen. Ass-a d ṣilat ṛṛaḥim tagi. Ur k-d-nniɣ ara kter n wannect-agi. Netta, wagi i ɣ-d-iseqsan, gma-tneɣ-agi, Rabeḥ, ilaq ad s-yini i weltma-s. Ad s-yini, neɣ yelli-s i d-yenna. Yelli-s, d yelli-s. Ad s-yini i yelli-s, ad s-tehder i urgaz-is, belli k ddin mačči akka i d-yenna. d nettat ara s-ihedren i urgaz-is, mačči d netta. Ini akken ṣṣfar ɛla kulli ḥal, ad yernu ad ixdem une autre tentative, ad yernu une autre fois, ad s-tini yelli-s-agi i urgaz-is belli atan Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella, yeɛni, di lweqt-is, tusa-d testeqsa-t-id yiwet, wellah ar mucrika tagi, a Racida. Tenna-yas ad tẓur yemma ur yuminen ara, ini-as ruḥ ẓur-itt-id. Ini-as ruḥ ẓur-itt-id. Ih, ini-as ur tumin ara, atan ḍidd-k, ya Rasul Allah, atan ak-tḥarab. Ini-as ẓur-itt-id. صلي أمك. Ih, fa s-tini akkagi yelli-s-agi i urgaz-is, ncallah ad t-id-ihdu Rebbi, ncallah. Ncallah. Ad d-ihdu Rebbi lxelq-is. Ncallah. Dima yid-wen ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, ad d-nernu kra isawalen-nwen i tmeddit-agi n lǧemɛa, akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, i wakken ad d-yerr srid ɣef iseqsiyen-nwen i tmeddit-agi yid-neɣ. Nesɛa asiwel nniḍen? Asiwel nniḍen, mselxir Ali. Mselxir. Mselxir. Anɛam, aql-ak-id yid-neɣ srid, anɛam. Bɣiɣ ad sseqsiɣ ccix. Yerbeḥ, aql-ak yid-s. Voilà, yella yiwen ixeddem di lǧameɛ. Anɛam, aha. في إطار المنفعة العامة. في إطار؟ Amek? Anɛam. المنفعة العامة. المنفعة العامة. Acu lmenfaɛa lɛamma ya, acu? Meɛna ur tettẓalla ara, est-ce que akken yesɛa akken 600000, yesɛa akken lhat neɣ diri? Acu-tt lmenfaɛa lɛamma-yagi, ma ulac uɣilif? Maɛlic, aseqsi wis sin, Ali. D aya i yellan, d aya i yellan. Ɛawed-d kan useqsi-inek, ak-iqqaren anda i ixeddem urgaz-agi, ma ulac uɣilif, Ali. Di lǧameɛ. Di lǧameɛ, ttaken-as 600000. La mairie. Exactement. Akka. La mairie, la mairie. La mairie, yerbeḥ. Tanemmirt, ad d-nerr ɣef useqsi-agi-inek. Dima yid-wen ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i lmendad, i wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen i tmeddit-agi n lǧemɛa. Ad d-nernu asiwel nniḍen. Ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Dima yid-wen i wass-agi n lǧemɛa, tameddit-agi n lǧemɛa, yid-wen Ccix Ɛebderreḥman Burbiya ara d-yerren ɣef yiseqsiyen-nwen. Asiwel nniḍen? Mselxir. Axir Racida, axir a ccix. Anɛam, السلام عليكم. Axir lɛafiya. Anɛam. Rebbi. Aseqsi-inek. A ccix, bɣiɣ kan ad tfekkeḍ nnaṣiḥa i yiwen akken yettarra iman-is d limam, yettarra iman-is d ccix, ur yesɛi même pas niveau, yettekcam iman-is i lecɣal n lǧameɛ, yettekcam iman-is akk zeɛma ixeddem drus. Ad s-poser la question, ssmana-agi, ad k-d-yefk la réponse, ssmana nniḍen ad k-d-yefk la réponse nniḍen, deg yiwen usefk, la réponse nniḍen. Bɣiɣ ad tfekkeḍ nnaṣiḥa, yeɛni, akka a ccix. Ad ittixer akk lecɣal akka, lecɣal kan d lxedma, ad ittixer ubrid-agi i t-yettmesxir akka s ddin. Acu ixeddem wagi, acu ixeddem lxedma-ines? Voilà. A gma. Ur ixeddem ara akk asmi d-yekker, 60 sna leɛmer-is, leɛmer yexdim, yettekcam iman-is i ccu'un diniya, akka, lecɣal n lǧameɛ, yettekcam iman-is zeɛma d limam, ur yewwiḍ ara même pas d nneṣ n limam, wellah a ccix ma yesɛa même pas niveau sixième. Yettekcam iman-is i lecɣal n lǧameɛ, ufan yerna t-id-tekkes nnaṣiḥa, ad ur yettmsax ara ddin. Ncallah. Voilà. C'est un escroc, à vrai dire, c'est un escroc. Maɛlic, maɛlic, nefhem, nefhem aseqsi. Tanemmirt ɣef usiwel-agi-inek. Ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Aseqsi n Naɛima. Naɛima, mselxir. Mselxir fell-awen. Mselxir a Naɛima, naɛam. بارك الله فيكم. وفيكم بارك. جمعة مباركة. آمين. Ncallah, أجمعين. Sɛiɣ aseqsi, nekkini lliɣ zewǧeɣ. Mbeɛd uɣaleɣ-d, ma nekkini zewǧeɣ bla leɛqed. Bla leɛqed, aha. Mbeɛd briɣ ar urgaz, ɛla kulli ḥal, xedmeɣ lɛadda-nni. Tura yusa-yi-d yiwen, yenna-yi-d nekkini ilaq ad tebruḍ ar le juge, mačči berru kan akkagi. Txedmeḍ lkaɣeḍ lmadani. Gar-awen. Txedmeḍ. Nekkini ilaq ad tesɛuḍ la carte de divorce. Tura acu d-yenna ccṛeɛ n wayagi? Semmeḥ-iyi kan, kemmini teddiḍ, txedmeḍ tameɣra, teddiḍ, akka? Anɛam? Teddiḍ, tzewǧeḍ, teddiḍ, akka? Ih, ddiɣ, zewǧeɣ, umbeɛd uɣaleɣ-d. Saḥ, txedmem l'acte civil neɣ ur texdimem ara? Ulac acu nexdem zeɛma akkagi, ccṛeɛ-nneɣ. Fehmeɣ. Nebra-tt kan akkagi gar-aneɣ. Nemsebra gar-aneɣ, cchud, aɛeggal n wexxam. Lfatiḥa. S lfatiḥa, voilà. Umbeɛd tura mi yi-d-yusa wagi i d-ixeḍben, yenna-yak nekkini ilaq ad tili la divorce. Ayen i m-d-yenna akka, ayen? Ẓriɣ ara, yenna-yak nekkini ilaq ad d-tawiḍ la carte de divorce sɣur uxxam n ccṛeɛ. Ur teqbaleɣ ara nekkini, ur steɛṛifeɣ ara s berru-yagi n berra kan akkagi. Bla axxam n ccṛeɛ. Walakin lmefruḍ ad tiliḍ txedmeḍ l'acte civil, ayen ur texdimeḍ ara l'acte civil. Nɛam. Ayen ur tmerkaḍ ara zzwaǧ-agi, ur texdimeḍ ara leɛqed. Ur yesmeḥ ara teswiɛt, a ccix. Nɛam? Ur yesmeḥ ara teswiɛt. Uya, mbeɛd, la ɣaleb, ulac wara ibeddan, ulac, taswiɛt, amek. Ncallah ad tesleḍ tiririt, ncallah. Yerbeḥ Naɛima, nefhem-d aseqsi-inem, ad nuɣal ar tqal ar isawalen-agi. Ali, i d aɣ-d-issawlen, siwel, i d aɣ-d-issawlen, da d-iseqsa ɣef uxeddam n lǧameɛ, yenna-yak-d idrimen-agi, yeɛni lxedma yexdem yiwen d lḥalal. Ibedd ɣef lǧameɛ, balak isizdig lǧameɛ, akka ad tfehmeḍ lmenfaɛa lɛamma, ibedd fell-as, tettxelliṣeḍ ɣef annect-agi, idrimen-is ḥlal, yewwi lxedma, lxedma-agi d leḥlal, idrimen ay yawi d leḥlal. Iqqim-d yettẓalla ur yettẓalla ara, tura ad ikcem lǧameɛ, ukan yessired ukelli, ukan d lebɣi yelha ad ikemmel ad yettẓalla, axaṭer ikcem lǧameɛ. Yelha. Fiɣer axaṭer tura lǧameɛ d amekkan n lɛibada. Mačči d ttijara ixeddem lɛebd, mačči d ssuq. Yeɛni, c'est malheureux, mara mara tafeḍ akka ixeddem, ad ikeččem, ad yettuɣal netta, axaṭer d axeddam wagi, mačči d yiwwas i yekcem yeffeɣ. Tura, ukan d netta xir, uma ad yessel leǧwab-agi, wala aseqsi-agi ad d-iseqsi Ɛli. Ilaq d win ixeddmen. I teɛna temsalt. I teɛna temsalt. Lameɛna, ama idrimen-is d leḥlal. Ulac fell-asen idrimen-is, ulac. D tukcma-nni kan i ikeččem, ay yetteffeɣ akka kulli. Ukan d lebɣi, labda ad yili yettẓalla, xaṭer ilaq ad yili ṭahir. Labda ma Ṛṛasul s-, yeqqar-asen, لا يقرب إلى هذا المكان إلا الإنسان الطاهر. Ala win yellan, yeɛni, ɛla ṭahara, xaṣatan ṭahara lkubra. Donc, ilaq ad yili yettẓalla, en quelque sorte. F annect-agi, yeɛni, ukan d lebɣi akkagi, ilaq ad yili amdan, ama idrimen ad d-yawi s lmenfaɛa lɛamma, yaǧuz. Jaiz. Aseqsi nniḍen di tedwilt-nneɣ, ini-k ɣef urgaz-agi, tikwal ak-iqqar am akken yessekcam iman-is i tɣawsiwin n ddin. Tura tamsalt-agi d tamsalt yelqayen daɣen, bla ma nehḍer-d ɣef lɛebd-agi, neɣ acu, teḥqiq, win yebɣa ad d-iniɣ, lameɛna kan nehḍer ɣef temsalt en général. Ddin yesɛa amkan-is, yesɛa amkan-is, yesɛa imdanen i ibedden fell-as, wagi à l'échelle nationale, mačči am zik tura. Tura yella kul wilaya, Racida, wagi c'est officiel, kul ila niḍam, ila lmeǧlis lɛilmi. Lmeǧlis lɛilmi-agi, am i Tizi Uzzu-agi, nekkni, matalan, on fait partie de lmeǧlis lɛilmi. Lmeǧlis lɛilmi-agi acu-ten? D lasatida, d ddakatira, d ccuyux, d la'imma i yesɛan un niveau n ddin, yeɣran, sɛan tamusni, ma tili temsalt muɛeqqada, ur s-izmir ara amdan, ad d-as ar lmeǧlis-agi, ad d-asen ar lasatida lmutamakkinin di ddin. Kul wilaya yella gis annect-a. U tella lmudiriya, yella nniḍam, yeɛni, deg wannect-agi. Izmer tura ad naf deg yiwen umekkan akka, yiwen ay fettu akka neɣ acu, am igad-agi, ijdiden-agi, imaynuten-agi, ukli ad yissin yiwen lḥadit, ad yebɣu ad iwari iman-is belli yessen ddin, yeɣra yal tamsalt, netta ur yewwiḍ ara wannect-nni. Yettini annect-agi, nnaṣiḥa, yenna-d axaṭer netta nnaṣiḥa. Nnaṣiḥa ad nefk, yella lḥadit d-iqqar: أسرعكم إلى الفتوى أسرعكم إلى النار. أسرعكم إلى الفتوى أسرعكم إلى النار. Win ay yazzlen ad iftu, ad ibɣu ad iwari iman-is, ay yettazzal ar times. Akka d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ça veut dire مسؤولية عظيمة. Tagi تسأل يوم القيامة, amek i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, يوم القيامة, am lḥadit-nni ɣef idrimen, kif kif ɣef tmusni. لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن علمه ماذا عمل به. Fa lɛilm, tamusni-agi, d tafat n ṣṣeḥ, lakin am tcumɛat. Tacumɛat, yeɛni ad d-tefk tafat i wiyaḍ, nettat ad treqq, ad treqq, akken i d-nnan imusnawen. Amusnaw, c'est comme ça. Ad d-ittak tafat, lakin tareq, fac ilaq ad iwali mliḥ iman-is, zik, ṣṣuḥafa, ma d-as lfetwa, akka ad ilin i xemsa, wagi ad tt-iḍeqqer ar wayeḍ. Wa, inak yiwwas neqqim i setta neɣ i sebɛa yid-sen, yusa-d yiwen iseqsa. Dɣa ini-as wali wagi. Win ini-as wali wagi, armi d-uɣal ar umezwaru-nni. Wa yettqiri-tt ar wa, ugaden akk yawm lqiyama. Ad iftu, ad iɣleḍ. Walimam Ccafiɛi kif kif ila yeqqar-as: كلما جادلت أحدا تمنيت أن يكون الحق على لسانه. Ini-as tmennaɣ ad iliɣ ɣelḍeɣ, tili lḥeqq, bac netta azekka yawm lqiyama netta ay ḥaseb Rebbi, mačči d nekkini. Akka yellan, ilaq yiwen ad yugad cwiya timsalin-agi surtout n ddin, axaṭer ddin mačči d ddunit, d laxert, laxert d lǧenna neɣ d times, mačči d lḥaǧa nniḍen. Ncallah, kul yiwen ad yissin amkan-is, ad yissin acu lḥudud-ines, ad yissin ayen yeɣra, ur yessekcam ara iman-is i temsal ur t-yeɛnan ara. Ama ad nehder ɣef une personne précise, non. Xaṭer on n'est pas des juges dagi, wagi c'est pas un tribunal, wagi, ma yella lḥaǧa n nnaṣiḥa ad tt-id-nefk akkagi bṣifa ɛamma. Aseqsi n Naɛima ɣef zzwaǧ lɛurfi, akka i d-nefhem. Tagi d tamsalt, nekkni atan, mudiriyat ccuɣun ddiniya tefka-d aṭas ayagi d iseggasen belli ma txedmeḍ lfatiḥa, ilaq ad yili yiwen ixdem déjà l'acte civil. L'acte civil, wagi ad t-id-iniɣ i lwaldin. Ilaq l'acte civil, ce n'est pas une, alamma kan tura la famille-agi tessneḍ-ten irkelli kada, en plus azekka ad txedmeḍ l'acte-nni, neɣ acu, ass-agi txedmeḍ lfatiḥa, balak, balak. Ama ad teddu tmeṭṭut, ad truḥ ukulli bla, ma yella teɛqed, yeɛni ar la mairie, tagi, wagi d leɣlaḍ ameqqran, xaṭer s wacu ad d-prouviḍ belli tameṭṭut-agi tezweǧ? S wacu ad d-tawiḍ ttbut belli tebra? Bien sûr, ilaq lkaɣeḍ. Ɣef wannect-agi s-yenna urgaz-agi tura, efk-iyi-d lkaɣeḍ belli tebriḍ. Efk-iyi-d lkaɣeḍ belli tebriḍ, i wakken azekka ad nuɣal ad zewǧeɣ, ad ɛawdeɣ zzwaǧ. I wakken belli ad s-nini les familles ad d-asen ar ɣur-s, belli n ṣṣeḥ yebra. Ilaq lkaɣeḍ. U madam zzwaǧ-agi ur yettwamarka ara, ur tesɛi ara ttbut fell-as, amek ad truḥeḍ kečč ad tfesxeḍ, ad tekkseḍ alors que ulac lkaɣeḍ? Wagi d leɣlaḍ tamezwarut i Naɛima, i wiyaḍ i ɣ-d-yettmeḥsisen ass-a, i wakken ad rren aḍar, ur yettak ara yiwen yelli-s bla ma yexdem l'acte civil. C'est faux tagi. Ilaq l'acte civil. Ma yella kini wagi ssneɣ-t, la famille yelhan, ulac dinna la famille yelhan neɣ la famille n dir. Ilaq lkaɣeḍ. Lkaɣeḍ-agi atan ad teḥwiǧeḍ, atan neḥwaǧ-it tura. Kini yiwen i melmi? Hata, atan lmital. Mital nniḍen, hata. Lmital anda izmer lmital nniḍen ad yili yemmut urgaz-agi. Amek ad s-nini belli yezweǧ ukus? Ɣef trika, lmirat, izerfan n dderya, nnasab, u la filiation. Kif kif, amek ad d-npruvi wagi d baba-s ma yella ulac lkaɣeḍ? Aṭas i yeḍran akkagi. Ad yeddu akked-s, mbeɛd ad izweǧ, mbeɛd ad tuɣal ad terfed, ad yemmet ur neẓri ara même pas anda yella. Amek akka ad d-npruvi mbeɛd wagi d baba-s? Ilaq yiwen ad yerr aḍar di temsalin am tigad-agi, ur ileɛɛeb ara s lumuṛ-agi n la famille. Ma yella d weltma-tneɣ Naɛima, ad truḥ ar la justice, ad s-d-inin exactement ayen yellan, zemren ad markin lɛaqd-agi xedmen s les témoins, ad awin les témoins ar dinna, s-inin nexdem lɛaqd, ad markin lɛaqd, s lɛaqd-nni mbeɛd ad d-yas aberru yeshel, ncallah. Ncallah. Tanemmirt a Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, kečč i d-yellan yid-neɣ. Tanemmirt i kunwi, kunemti i d-isawlen srid ɣef lmujji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Qqimew di lehna d lxir.